Shalom. Horas. Horas. Mauliate ma di Tuhanta. Parjolo ma tapasahat hamauliateon ni rohanta tu Amanta na martua Debata, ala diliat do tutu di hita hahipason, boi tapungu di bagasan tingki on. Na parjolo mauliate ma di hamu Bapak Pendeta nami, naung pasahathon barita ni Tuhan di tonga-tonga ni parmingguonta di pesta bolon di bagasan sadari on. Anggiat ma di hamu amang pangula nami, lam martamba ma sinadongan jala parbinotoan, jala hita saluhutna pomparan ni ompungta Borsak Sirumonggur, taruli angka pasu-pasu marhite temanta di bagasan sadari on, profesionalisme dohot berintegritas. Sahali nai mauliate ma pasahaton nami tu hamu amang pendeta nami. Na parjolo, na huhormati hami, Ketua Umum PBSS na ro sian pusat dohot inang, suang songon i Ketua Harian PBSS dohot inang, Sekretaris Umum PBSS dohot inang, dohot iboto nami, namboru nami, Bendahara Umum PBSS dohot PBSS. Selamat datang ma di hamu Ketua Umum nami, suang songon i nang saluhutna pengurus na sian pusat. Suang songon i ma nang di hamu Ketua Umum nami Kota Batam, tongkin nai naeng berganti nama amang gabe masuk tu saportibi hita. Gabe tingkat DPC nama hita tongkin nai, laho lantikon ni BPH pusatta. Suang songon i ma na huhormati hami saluhutna jajaranna. Dohot di saluhutna natua-tua nami, Dewan Pengawas, Dewan Penasehat, suang songon i ma nang Dewan Adat nami na adong di Kota Batam, saluhutna ma antong natua-tua nami, hahaanggi naung pinaribot, dohot amangboru nami di partingkian on. Mauliate do dohonon nami amangboru, saluhutna ma hita tutu di haroronta di bagasan sadari on di pestanta, pesta bolon Borsak Sirumonggur taon 2023. Hami sian panitia tontu mandok mauliate tak terhingga do di hamu saluhutna natua-tua nami na mangurupi hami panitia, na mangalean support pikiran, tarlumobi ma dohot angka tenaga tu hami. Hami panitia ndang margogo amang, anggo ndang ala ni pangurupionmuna, ndang ala ni supportmuna. Anggiat Amanta Debata ma na mangaramoti hita saluhutna, suang songon i nang mangalehon angka pasu-pasuna di pardalanan ni ngolunta tu joloan ni ari on. Suang songon i ma tu dongan nami panitia. Molo hami sandiri mamereng amang sebagai ketua panitia, di ari naung hubolus hami na parjolo di tingki parrapoton dua hali rapat na balga hupatupa hami, partingkian i selalu do dilanda cuaca na hurang denggan. Alai hubereng hami cuaca partingkian on luar biasa ulina, luar biasa dengganna. Jala on sude marhite parbue ni tangiangta do on amang inang. Di roha nami nian anggiat ma sahat tu mangujungi acara annon mardalan ma dohot denggan, suang songon i nang cuaca ndang adong na gabe mangkurangi langka di angka donganta na naeng ro dope tu tonga ni alaman naung huparade hami sian panitia di partingkian on. Suang songon i ma nang di dongan nami panitia. Huhilala hami do amang inang di angka tim na luar biasa solidna. Saling dukung mendukung, saling dukung mendukung satu antara lain. Jala na naeng sidohonon nami hami sian panitia tu hita pomparan ni ompungta Borsak Sirumonggur, boru, bere dohot ibebere na gabe i. Ala hami mamereng ia marganta on marga na balga do termasuk di Kota Batam. Jala bisa dikatakan sangat diperhitungkan sian jumlah ni KK-ta. Lobi hurang ma na sahat tu ketua umum jumlah ni KK-ta 1.500 KK ma hita se-Kota Batam. Na naeng sidohonon nami tu hita, khususna pomparan ni ompungta, boru, bere, ibebere na adong di Kota Batam on, tapangke ma na nidokna songon hata ni tema nangkaning, profesional, jala ndang lupa hami tongtong paingothon di hita saluhutna, ketua dohot anggota, tongtong ma songon hata ni amang parjamita melalui tema profesionalisme, i ma ra na gabe sidohonon nami, tapangke ma amang asa boi sada hita di pomparan ni ompungta Borsak Sirumonggur, boru dohot bere di Kota Batam on. Harap do roha nami amang sada ni rohanta i, jala on do na naeng tariashonon ni BPH pusatta annon tu hita. Jala memang momen na balga ma partingkian on, boi hita tutu marpesta bolon di umur na balga on, 30 taon rupani dung mardalan sandiri pomparan ni ompungta Borsak Sirumonggur, jala partingkian on momen na sangat luar biasa do on. Di roha nami nian, asa tongtong ma hita melalui hata ni Tuhanta melalui naposona nangkaning, jala tetap ma hita profesional dohot berintegritas. I ma sidohonon nami, sahali nai di saluhutna na hugoarhon hami nangkaning, hata mauliate do na boi sipasahaton nami tu hamu saluhutna natuatua nami, hahaanggi nang pinaribot dohot angka amangboru nami, lae nami, anggiat Debata ma na mangaramoti hita saluhutna di pardalanan ni ngolu na pinasahat ni Tuhanta di tongatonga ni ngolunta on. Songon i ma na boi hupasahat hami songon kata sambutan sian hami panitia. Mauliate. Horas. Horas. Horas.